Ayo gitu. Dari Inyiak Anak Daro. Ayo, dari Inyiak Anak Daro. Ya, dari Inyiak Anak Daro. Maunang Ali Umar, 1 juta rupiah. Ayo, dari Maunang Ali Umar, 1 juta rupiah. Apa ni? Alah abih. Hah? Toh? Alah abih. Itu dah batanyo, kan? Kalau banyak, kan, banyak, kan, mungkin itu jangan tanyo. Ayo, ayo, apa? Anak pisang. Ya, kakak di Anak Daro, anak Maunang Ali Umar, nan di Sualang, di Tanjuang Medan. Nah, dua. Eh? Satu kali kakak, 1 juta, 1 juta 200. Saluruah anak pisang nan di Sualang, Mundiang, 1 juta 200. Ayo, kakak nan ado rumah, 1 juta 200. Alhamdulillah. Ado tambahan, Pak? Ndak ado urang lagi kami. Ndak ado, ado urang buat urang makan. Masa angkat kami ni. Pada kami ni. Urang tadi kami ni. Banyak ni, ya. Masih kau. Nah, alah abih. Woi. Hah? Hah? Udah, udah. Mamak Anak Daro. Mamak Anak Daro. Arasidin. 100.000. Dari Mamak Anak Daro. Manyusul Siwen. Manyusul Siwen, 30.000. Dari Siwen, 30.000. Ayo. Udah-udah saya banyak. Ayo, manyasak lah kamarian, eh. Ayo, manyasak lah kamarian. Oi. Hah? Ayo, saluran sudah. Urang tu utama makan di pihak. Di Lurah Sapir. Saluran sudah makan, eh. Jangan sajo. Nah. Ayo, makan, eh. Hah? Woi. Saman. Capek lah. Rumah gaya kan orang malu dah, cacok dah, tukang corong, minggu doa, makan, Pak. Wah, sudah jago, makan, eh. Sapir, jan. Cacok dah dua kali. Ayo, dan tangan tak kuat, ya. Makan lah, kurang lah, 20 lah. Aku lah, tolong cek, ya. Apo siap, sudah makan tadi, siap lah. Mau taruh, eh. Sudah makan tadi, siap. Ha? Kopi ya, es teh manis, aduh, kan, eh. Kebayang je tu. Ndak ada buliah sampai dua kali. Kata kan tak bunuhnya tu. Macam cakap kan. Nah. Ayo. Manyusul dari Buyuang Ramli. Dari Buyuang Ramli. Manyusul dari Buyuang Ramli. 30.000. Dari Buyuang Ramli. 30.000. Sudah itu, Angah Sijan. Dari Angah Sijan. Ya. Dari Angah Sijan. Cek lah nanya, eh. 30.000. Angah Sijan 30.000. Makan lu, Ngah. Ngah, makan lu. Minum dulu, Ngah. Nah. Alah, adiak tu, adiak tu, adiak makan, adiak tu, adiak, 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 makan lah. Ayo, lah. Dari bako-bako nak daro. Dari bako-bako nak daro. Pitih 10 juta. Ya, pitih 10 juta. Ameh tigo ameh. Dari bako-bako nak daro. Ya, pitih 10 juta, ameh tigo ameh. Itu hasil, eh, dari bako-bako nak daro. Ha, tu lah. Nah, tapi, nanya, ya, mana undang-undang saya tu? Kan? Elok dah balik. Kalau undang saya. Namo baju-baju batik ko sabananyo di ko kameja dalam kawaja ni malai baju saragam, weh. Ndak ado. Ah, tu lah. Ya, makan lah, John. Makan. Ah, sudah tu, tiga, tiga, makan lu. Ah. Alah, Bi. Alah, Bi. Besok najan 30 ribu. Ah, ya. Alah, Bi. Ah, ya. Ah, ya. Nah, jadi hasil yang kito peroleh samantaro sajak mulo dari anak nan babako, urang sumando, badiak bakakak, bainyiak jo mamak, saluruh kito yang hadir di siko, berjumlah pitih kasadonyo 14.705.000 rupiah. Ya, 14.705.000 rupiah. Ameh tigo ameh. Nah, itu hasil yang kito peroleh basamo. Jadi, talabiah dan takurang,